Gongsa nang tauve. Ahinla atahsan lou ho chunga vang imacha abol thei pouve. Hijeh chun atahsan lou ho chunga na katong thei pon, Pathen natoh ahi theina din, hilai muna um atahsan chate ho ni thum phat kipe sungin taopeh uvin lang, amaho ati chu mo le lang ho jong ana seipeh uvin ti chu Pathen in eigansil a la kamchang ahi. Tuni cha hung thei ho, in amo, adeh a mo le langa um ho dia tao dinga hung thei ho jouse, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, i vangou pha in, i nam mite u, hahsatna le gentheina, lungdonna um lai tauva, amaho dinga Pathen, hingjing Pathen, i Pathen u henga taopeh dinga, imu mi vangpha tah ive ti chu kahin seidoh nom ahin, tunin amasapen in, mo le lang ho chu jou phat le taona lamkai ho in khat i taovin tin, amasapen a taona i man diuva, tunin kipa thu nasei utin. Eima changseh kipe theina, kipa thu seina. Chukit a Pathen henga tao ding hijeh chun, ama dei ma taodoh i theina dingin Pathen henga kilhan theina nei utin. Chule, jani nikho a thilsoh, Leimakhong lang lhanga athite insung ho jouse lhamonna neina dingin taona neipeh utin. Ibonchan taotin achaina kin hin sei ni kati, ibonchan taona mang taote.